Tso kiag lub khub no khub nyuj ej na. Nrau rab rab xwb. Nrau kiag na. Hôm nay bộ trời mát rồi đéo nóng. 12 giờ trưa rồi. Giờ bò còn nóng. Bò còn nóng. Xias tab muab poob. Đây rồi, đây rồi anh ơi. Nws tsis rab pem nkaus los yus khib tsis yeej. Sim kiag na, sim kiag tsis nrau. Tus nej tsis nkaus kho kuav nkaus li txhob pam nws lub. Zaum no mas nrau rab rab na. Muab hlua tuav hlua mas. Laj twg tsis laj lawm os. Yeej koj tes oob a. Đông người quá, ra xa xa em nào. Mọi người lùi ra xa xa em nào. Puas tas tib cab hlua tsam no xoom xaim lawm tsis kam nrau lawm.